Haisa cara mena'ö ena'ö tödö kawagu da'ö berbunga-bunga khögu? Tödö ndra alawe da'ö, hulö zi manö rekening bank. Lö bakalan mobunga na lö bakha kefe. Ah, si gajui ndrodo da'a ibale. Tola möi jaminan. Haisa, si garodo lö? Ba ginötö da'a, Bang, fa'asiga tenga jaminan. Börö si tola möi jaminan, ha BPKB Honda faoma sertifikat danö. Cantik sekali, everybody. Sara, dua. Ini mau basah tangan. Lö'ö, mafaigi na lö monönö wökhöu ya'i. Hana famaena'ö, Bang? Hana zombua wasa? Wali kota. No nasa ila wa ya'o ba lö manö nasa bertanya. Hana mangowalu ya? Fedonga wangowalumi wali kota. Ya'o zangowalu hi, tenga wali kota. Hana, lö Farisayo mi ya'o? Farisayo le, ya'ugö manö ha ni'uri ba da'a. Ada be gendrongal dania. Ibe'e gö fa'arenia dania woka. Ha, ya mama telepon kau. Halo, Ma. Ah, halo, nogu. Akha lö jadi ua wo, börö ibosela andrö. 85 juta garate, lima urea böra, ba dua rozi bawi, ba baero-baero nasa e, baero wamöli nukha, baero wamere duru, ba akha lö jadi o adöfi da'a. Oke. Aine kal famaina itu mafitö mangowalu wa Aine.